Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, 2021 hk'awꞈ, June ha pa 21 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, faˆ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 42 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. 42 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˇ ehˉ teˇ. Hkuiˉ zuhˬ lehˬ, gawꞈ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˇ law ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Meuꞈ ve shiˉ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ti mi hk'aw lo maˇ awˬ ve caˬ ti peuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui ve ti mi hk'aw caˬ ti peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˉ k'aꞈ nuˇ teˇ hpaˍ ti mi hk'aw hpehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ veu leh, nawˉ awˬ hk'aw hk'oˆ a chaw maˇ chehˇ kuiˬ yehˇ ma hk'aw lonˉ lo ca g'aꞈ hpehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te g'aꞈ hpehˇ taˍ ve awˉ k'aꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ pawˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'ai leh, aˉ lehꞈ g'a ca lehˉ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca nyi ve awˉ k'aꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ, heu aˉ lehꞈ heu heu k'oˆ piˇ a k'o, ngaˬ hui ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, aˉ lehꞈ lehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ ve teˇ pawˆ le tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ lehꞈ htaꞈ meuꞈ ve, aˉ lehꞈ htaꞈ shiˉ ve htaꞈ pa taw tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Meuꞈ ve shiˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Ceuˬ a laˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw ceˇ. Zuhꞈ muiˉ geuꞈ a laˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw ceˇ. Meuꞈ a laˇ kaꞈ maˇ yaꞈ taw. Meuꞈ ve, ceuˬ ve, geuꞈ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ taw hkawˇ maˇ nawˉ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, meuꞈ ve shiˉ ve lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ meuꞈ maˇ shiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ meuꞈ leh shiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui meuꞈ cawˇ shiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ meuꞈ maˇ shiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ meuꞈ maˇ shiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ kuiˬ lawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ beˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ hpu shi mawˇ jeˬ, nyiˇ maˬ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'a suhˍ te ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ceuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ e tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh beˬ htaˇ, bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ ce k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, hpu shi htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ juˆ pawˍ peuˬ ve yoˬ. Hpu shi taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Hpu shi htaꞈ meuꞈ jaˇ leh, hpu shi htaꞈ shiˉ jaˇ leh, hpu shi hk'a suhˍ tiˉ g'aꞈ yuˬ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ leuˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu shi k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, hpu shi htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ceuˬ maˇ maˇ htaꞈ te g'a ve yoˬ. Maˇ awˬ ve hpu piˇ k'o te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ k'a paˍ, bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ hpehꞈ ve shaˍ lonˉ Fiˉliˆ, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ liꞈ hkawˇ k'aˉ ve cawˬ ve, hpu shi meuꞈ a k'oˆ ve le. Hpu shi meuꞈ a, hpu shi meuꞈ a, maˇ dawˇ maˇ gaˇ neˇ buiˇ kuiˬ la leh, hpu shi yuˬ leh beˇ laˇ pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a te caˇ e sheˍ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, hpu shi teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ piˇ leh heuˆ gaˇ jaˇ piˇ lawˬ ve pa taw, hpu shi cuˇ leh beˬ a k'o, chaw yaˇ chi maˇ awˬ ve ce k'ai ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍkaˍriˍoˆ venˇ awˬ chehˇ ve Yuˇdaꞈ meh ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ k'o hk'aˬ ma hpehꞈ laˇ tuˬ le k'oˆ leh, bon yehˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ geh ca na-e htaˇ, 30 htehꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Hpu 30 htehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haw ca taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpu shi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, hpu shi lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo jawˇmawˇ hk'a shuˍ k'awꞈ te-a laˇ k'o, hpu htaꞈ meuꞈ ve hpu htaꞈ shiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ jaˇ laˇ k'o, haiˬ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ te tawˆ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ, hpu shi maˇ g'a ca k'oˆ mehˆ, hpu shi tiˉ k'o g'a ca tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi htaꞈ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ-a laˇ k'o, maˇ g'a g'a htaˇ hk'a gaˬ ca leh, g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e ve kaꞈ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ veh k'ai jaw k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve lehˬ, hpu shi htaꞈ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ k'o lehˬ, venˇbaˆ hpehꞈ la ve mehˍ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ leh kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Mui kuiˬ aˉ yaˇ teˇ maˬ, aˉ yaˇ k'oˆ ve mui hk'awˇ teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te la ve yoˬ. Hpu piˇ leh vuiˬ kaꞈ vuiˬ la ve yoˬ. Chaw htaꞈ tiˇ pehˍ leh kaꞈ tiˇ pehˍ la ve yoˬ. Maˇ te cawˇ ve kaꞈ te la ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 13 leh 14 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ Daˍviˆ geh laˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ hpawˇ lo ca chehˇ k'ai peuˬ tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ taˍ ve yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, Aˍbaˆsaˍlonˍ laꞈ sheh hk'aw g'a ponˬ tuˬ, ngaˬ hui choˬ kaꞈ haˆ haˆ tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hui mawˇ haˆ gu loˬ. Oˇ hk'e maˇ te ve k'o, Aˍbaˆsaˍlonˍ choˬ kaꞈ laˬ leh venˇ hk'aw chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˍbaˆsaˍlonˍ k'oˆ ve chaw, Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ kaꞈ cheuˬ ve. Chi pa taw, Daˍviˆ g'aˇ va g'a jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Daˍviˆ yawˇ maꞈ poˍ lonˉ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ te yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hpfuhˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ te chehˇ ve Daˍviˆ htaꞈ tiˇ pehˍ-a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ te tuˬ awˬ pon coˇ caˇ la ve yoˬ. Aˍbaˆsaˍlonˍ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve, yawˇ hpawˇ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ htaˇ, awˬ pa htaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ pa ve aˉ yaˇ htaꞈ lu yuˬ tuˬ hk'a gaˬ coˇ caˇ la ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ pa ve awˬ miˇ ma i teˇ hpaˍ geh chehˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. K'o, yawˇ jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve yawˇ ve aˉ yaˇ, yawˇ ve kanˇ paˆ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon, chi ve awˬ ngaˬ pa law tehꞈ kaꞈ yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ dawˇ. Awˬ pa kaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ coˇ caˇ pa taw, Daˍviˆ kaꞈ g'a hpaw toˇ ve mawˇ la htaˇ, chi hk'e hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, shu aꞈ taˇ k'oˆ sheˍ, buiˇshaˆaˉnaˆ aꞈ taˇ k'oˆ sheˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ tiˇ pehˍ caˍ caˍ, Aˍbaˆsaˍlonˍ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ kanˉ te laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e le te ve pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ 18 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ ve oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ zuhˬ ve, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ buiˇ keu ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˉ k'oˍ mvuh chi cuˇ suh k'aˇ caꞈ k'aˉ leh deu deu te chiˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ geh juˆ pehˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ pa hpfuhˆ ve pa taw, a shaꞈ g'a shon taˍ ve yoˬ. Aˉ yaˇ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh g'a tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ kaꞈ coˇ caˇ ve kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ meuꞈ maˇ shiˉ cawˇ ve chi awˬ, mui hk'awˇ, aˉ yaˇ, kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ meuꞈ maˇ shiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ meuꞈ maˇ shiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Sex tehꞈ k'oˆ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ leh pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ ce k'ai piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ 14, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la leh jawˇmawˇ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Saˍsonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ka tiꞈ te ve chaw hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ maˇ nuˇ, zuhˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve chaw a ceh heuˆ k'oˆ piˇ ve kaꞈ maˇ na, awˬ pa awˬ e hkawˇ a maˇ na leh, oˇ Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ tuˬ yawˇ coˇ caˇ ve, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ heuˆ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ shonˇ k'ai taˍ ve. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ geh g'a zuhꞈ tuˬ ve, g'a chehˇ tuˬ ve, ha lehˬ tuˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e hkawˇ a kaꞈ yawˇ maˇ na-o law. Awˬ pa awˬ e k'oˆ hkawˇ a maˇ na ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ nuˆ sheˆ ve, yawˇ ve mehˆ shiˍ kaꞈ shu juˇ peꞈ leh, awˬ leh meuˇ Hpiˇliˇtiˆ chaw awˬ moˍ lonˉ geh yawˇ awˬ to g'a suh g'a luˬ k'ai taˍ ve k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍsonˍ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve awˬ hk'aw lo, shiˉ jaˇ meuꞈ jaˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve pa taw, g'a luˬ g'a sho k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ ve, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ ve maˇ heˆ leh, awˬ hpawˇ chi ma ma heuˆ ve, awˬ miˇ ma chi ma ma heuˆ ve, hawˉ hk'aˆ chi ma ma geh chehˇ ve, yaˇ miˇ chi ma ma geh chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ luˬ ve sheˆ ve tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, maˇ meuꞈ maˇ shiˉ leh maˇ hpehꞈ. Meuꞈ ve shiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ htawˇ, maˇ meuꞈ maˇ shiˉ cawˇ ve chi awˬ hpu shi a yaꞈ kanˇ paˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ meuꞈ maˇ shiˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve aˬ meuꞈ cawˇ shiˉ cawˇ le k'oˆ, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Chiˇ mvuh liꞈ 42:1 awˬ hk'aw lo, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawꞈ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ htaꞈ dawˇ law ve hk'e, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawꞈ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ meuꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ meuꞈ ve shiˉ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw lehˬ, caˇ dawˬ-a k'o nyi hk'aˇ suh ve, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hpu shi a yaꞈ kanˇ paˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ chi teˇ hpaˍ chaw meuꞈ ve shiˉ ve caˇ cawˬ la k'o, oˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ g'a k'ai k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ dawˬ ve hk'e yoˬ. Hk'aˬ maˇ dawˬ keuˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh ve hk'e le, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ maˇ piˇ laˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyi hk'aˇ suh laˇ g'a ve chi aˬ htoꞈ ma ve le? G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na meuꞈ ve shiˉ ve htaꞈ na e la tcuh laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 1 te leh 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Iˉ kaˆ shiˉ ve chaw hui-oˬ, laˬ-oꞈ. Choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ cawˬ ve yoˬ. Hpu maˇ cawˬ ve chaw hui-oˬ, nawˬ hui htawˇ laˬ-oꞈ. Caˇ tuˬ caˇ laˬ-oꞈ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ leh nuˇ cuˉ g'uiˬ htaꞈ dawˬ laˬ-oꞈ. Nawˬ hui teˇ pehˍ kaꞈ g'a piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ pon nawˬ hui ve hpu htaꞈ hk'e le yehˇ baˬ chehˇ ve le. Nawˬ hui ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ hk'e le yehˇ baˬ guiˇ leh, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve le. Ngaˬ ve tawˇ htaꞈ na leh ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ leh g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ htaꞈ na leh ngaˬ k'oˆ ve hk'e te, oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ leh ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve htaꞈ na e piˇ lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ kaꞈ yawˇ hawˉ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Sawˉluꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a hpaw toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ lonˉ te leh maꞈ bawˆ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍ lo ve laꞈ sheh hk'aw g'a hpaw toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ le le yawˇ meuꞈ ve shiˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a chehˇ ve, chi ve htaꞈ yawˇ awˬ pon meuꞈ ve shiˉ ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ shiˉ ve hk'e le, yawˇ tehˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ bon g'a taˉ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi hk'aˇ suh taˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'o, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ k'o, neˇ tawˆ-e ve, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, na-e la ve, venˇbaˆ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ leh, heuˆ gaˇ jaˇ leh hpehꞈ gaˇ jaˇ leh meuꞈ ve shiˉ ve hk'e te leh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na piˇ taˉ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na nyi hk'aˇ suh tcuh la taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ keuˉ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh meuꞈ leh shiˉ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ luˬ tuˬ te ve, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ haˍ g'awˇ-e tuˬ te ve, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ tuˬ te piˇ ve, caˇ leh nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'o haˍ kuiˬ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ meuꞈ maˇ shiˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ leh, meuꞈ ve shiˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ awˬ bon hpehꞈ piˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, aˉ yanˇ kanˇ paˆ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve, hpu shi htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui cawˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ ve chawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a tuˬ awˬ pon, nyi hk'aˇ suh kuiˬ lehˬ G'uiˬsha geh tiˉ cawˬ ve tehꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, nyi hk'aˇ suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh ca tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, gawˬ daꞈ ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ, gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve pa taw, a shaꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh, meuꞈ chehˇ shiˉ chehˇ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ yaˇ hui g'aꞈ ca chehˇ ve hpu shi, aˉ yanˇ kanˇ paˆ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, heuˆ gaˇ ve meuꞈ puiˉ shiˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, oˇ ve htaꞈ meuꞈ leuˉ shiˉ leuˉ hpehꞈ leh, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ g'aꞈ ca k'ai k'o, awˬ leh meuˉ k'o luˬ k'ai ve yoˬ. Chi hk'e ve luˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hkuiˉ zuhˬ lehˬ gawˬ daꞈ ve iˉ kaˆ htaꞈ dawˇ law leh meuꞈ ve shiˉ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ meuꞈ jaˇ, nawˬ htaꞈ shiˉ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ naˆ pa tehˉ hk'aˆ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a puˍ uˉ ca tawˆ a pi dawˬ na leh hui lehˬ, a puˍ lehˬ 100 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ g'a chehˇ leh, a pi htawˇ 90 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ mawˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ tiˉ k'o g'aˇ nuˇ la peuˬ, to maˇ gaˬ, yiˬ maˇ gaˬ, k'ai maˇ gaˬ, laˬ maˇ gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, a shu yawˇ haꞈ ve chaw geh teˇ geh g'a chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ bon chi htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ hui k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ piˇ ve hk'e, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve dawˬ yaˇ miˇ ve, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, dawˬ eˉ la leh yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, uˉ caˍ faˉ leh dawˬ naˆ uiˍ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve htaꞈ pa taw bvuhˆ ve awˬ yeuˬ keuˆ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ leh, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ponˬ k'ai leh dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ leh chiˇ aꞈ leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la tuˬ leh, to caˇ yiˍ caˇ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw hk'aw teˇ geh bon hkawˇ na chehˇ taˍ ve, zuhꞈ hpeuꞈ hk'aw zuhꞈ-a leh na chehˇ ve maˇ k'oˆ, mui-a leh na chehˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw toˇ leh yiˬ leh bon hkawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ hk'aˬ ti chi ti chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ dawˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawˬ taˍ ve yoˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve pa taw, meuꞈ puiˉ shiˉ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh, ngaˬ hui ve co ha sho k'ai htaˇ hk'a gaˬ maˇ meuꞈ maˇ shiˉ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawˬ ve awˬ bon g'a tuˬ, ceh tiˉ ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ca puiˉ g'aꞈ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a leh nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh, gaˬ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai haꞈ shaˉ leh bon naꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na leh henˇ yuˬ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.